Арсений Тарасовӑн «Туя туй пек тӑварӗ» хайлавӗ тӑрӑх ҫурхи кӑмӑлпа, илемлӗ юрӑ-ташӑпа, шӗт-кӑлӑпа лартнӑ хаваслӑ спектакль Чӑваш драма театрне лӑк тулли халӑх пуҫтарчӗ. Драматургӑн сцена ҫинчи пиллӗкмӗш ӗҫне, ҫав вӑхӑтрах пӗрремӗш камитне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те курса савӑнчӗ. Спектакльте ӗҫ-пуҫ ватӑлса пыракан чӑваш ялӗнче пулса иртет. Тӑван тӑрӑх пуласлӑхӗшӗн хыпса ҫунакан яш-кӗрӗм ҫукпа пӗрех кунта. Ҫамрӑк ҫемьесен пурнӑҫне эрех пӑтратса янӑ. Шур сухалсемпе кинемисен ачи-мӑнукӗ тӑван яла килсе ҫӳреме вӑхӑт тупаймасть. Ватӑсем пӗр-пӗринпе калаҫса йӑпанмалли ҫеҫ юлать. Кулленхи пӗр евӗрлӗхе чун кӗртекенӗ ял хыпарҫи Марук. Вӑл сӑмах-юмах сарма ӑста. Унӑн ӗҫне кӗсье телефонӗ ҫӑмӑллатать. Марук сӑнарне Ирина Верьялова артист калӑпланӑ. Эп хӑй вӑхӑтӗнче Яковлева вӑтӑра ҫитсессӗн тӑхӑрвуннӑри карчӑка вылянӑччӗ. Чим-ха терӗм, ҫак лайӑх тӗслӗх-ҫке-ха теп. Ӳсме, вӑй-хал илме ҫунатланма артисткӑсене Верьяловӑна карчӑк сӑнарне патӑм. Халь вӑл паян карчӑк сӑнарне вылять. Тепӗр куннех ҫап-ҫамрӑк хӗрача сӑнарне вылямалла унӑн. Ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа ҫӑмӑллӑн выляҫҫӗ артистсем. Камит ҫапла пулмалла та. Ҫапах та хаваслӑх хыҫӗнче автор чун тӗпӗнче ялшӑн, тӑван пек хаклӑ ентешӗсемшӗн, ним шухӑшсӑр, илемлӗ вӑхӑтсемшӗн тунсӑхланине сисетӗн. Комеди комеди ӗнтӗ вӑл. Унта халӑхне култарас пулать, савӑнтарас пулать калӑпӑр. Кулнӑ май, хавасланнӑ май манӑн ҫав чунри тунсӑха вӗсем ӑнланса илсе кам хулара пурӑнать калӑпӑр, хӑйсен тӑван ялӗшӗн тунсӑхлаччӑр, тӑван ҫыннисене аса илччӗр кайнисене. Ҫав чунри хамӑрӑн ҫав ял ҫынлӑхсене мӗнле калас чунра вӑратма пултартӑрччӗ ҫак спектакль. Вунултӑ ҫул пӗрле пурӑннӑ хыҫҫӑн Марийка икӗ ачипе ӗҫке ернӗ упӑшкинчен Якур мучи патне куҫса килет. Ҫакӑн хыҫҫӑн ялта старик авланасси пирки сас-хура тухать. Мучи тӗрӗссине пӗлтерме васкамасть ял-йыша. Унӑн мӑшӑрӗ пулас текен кинемисем те тупӑнаҫҫӗ, каччӑна пайласа харкашса та илеҫҫӗ. Хыпар илтсе халиччен вӑхӑт тупайман ывӑл-хӗрӗ те ашшӗне тӑн кӗртме килсе ҫитет. Якур мучи халӑх туй кӗрекине пуҫтарӑнсан каланӑ вӑрттӑнлӑха уҫса памӑпӑр. Ӑна спектакле курсан пӗлме пулӗ. Ман пек сӑнарлӑ ҫынсем кашни ялта пур вӗсем. Пӗччен пурӑнакан арҫынсем, ачисем ӗнтӗ хулана кайса пӗтнӗ, килкелесси те сайра. Паллах ӗнтӗ, тунсӑхлать. Инҫе кайма та кирлӗ мар. Ман хамӑн ати те ялта, атте те пӗр ӗнтӗ эпир. Пӗччен пурӑнать. Ман анне, шел пулин те, уйрӑлса кайнӑ урӑх тӗнчене. Атте пӗччен пурӑнать. Эп ӑна ҫак сӑнара тунӑ чухне сӑнаттӑмччӗ аттене яла кайсан мӗнле вӑл уткалать, мӗнле хӑйне тыткалать вӑл. Кирлӗ вӑл пире, артистсене, ытти ҫынсем ҫине пӑхса сӑнар калӑпласси. Спектакльте Вера Кузьмина, Нина Григорьева, Любовь Федорова, Нина Яковлева чаплӑ артистсем выляни куракансемшӗн хӑй пӗр уяв. Манӑҫа тухма пуҫланӑ халӑх юррисене хальхилле илемлетсе шӑрантарни те пуянлатнӑ постановкӑна. Ял пуласлӑхӗ пӑшӑрхантарать Якур мучине. Пурпӗр ырӑ ӗмӗтпе пурӑнать вӑл. Тӑвансем, мӗншӗн пирӗн ялӑн пӗтмелле? Кӗрлесе, сӗрӗшсе, ахӑрса тӑтӑр. Пурӑнар-ха, тӑвансем, пурӑнар! Куракансене спектакль чунтан килӗшни палӑрчӗ. Кулмалли те нумай, шухӑшламалли те нумай спектакль тӑршшӗпех кулса лартӑмӑр пулин те кунтан тухса кайсассӑн ҫав ҫавӑнта хускатнӑ темӑсем, ыйтусем пирки шухӑшламалли темӗн чухлех. Ялӗ ватӑлать, ҫыннисем сахалланса юлнӑ, ҫамрӑксем сахал. Апла пулин те ҫакӑнта сцена ҫинче, сцена варринче спектакль пуҫламӑшӗнчен пуҫласа вӗҫне ҫитичченех сирень чечекре ларчӗ. Апла пулсассӑн ялӑн малашлӑхӗ пур, шанчӑк пур, шанӑҫ пур. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Фомина, Александр Яковлев.